тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пенси шалу виҫи, тӗрев укҫи ӳсет. Ҫӗнӗлӗхсем кӑрлач уйӑхӗнчен вӑя кӗреҫҫӗ. Ҫветке чупаҫҫӗ, юмӑҫ яраҫҫӗ. Чӑвашсем ламран лама куҫса пыракан йӑлана паян та тытса пыраҫҫӗ. Мӗн акан, ҫавна выран. Ӑста вӗрентекен хӑйӗн тӑрӑшулӑхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма пулӑшать. Ҫӗнӗ саккунсем, тӳлевсем. Вӗсем шӑпах кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗчӗҫ. Сӑмахран, пенси, шалу, пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе те ӳсмелле. Чӑваш Енре пурӑнакансене 2023 ҫулта социаллӑ тытӑмра тата мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ятарлӑ брифингра каласа пачӗ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре социаллӑ фонд ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл пенси тата социаллӑ страховани фончӗсене пӗрлештерет. Вӗсене пӗр тытӑма кӗртнин тӗллевӗ тӳлевсен йӗркине ҫӑмӑллатасси. Пур федераллӑ тӗреве малашне темиҫе хут мар, пӗрре ҫырсах илме пулать. Ҫӑмӑллӑх илес тесен патшалӑх пулӑшӑвӗсем паракан порталта заявлени ҫырмалла. 2023-мӗш ҫулта пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе те хӑпарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарас пулсан, республикӑра пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе шайӗ 1607 тенкӗ ӳснӗ. Ҫакна палӑртса хӑвармалла, ӗҫлекен халӑх валли палӑртнӑ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫен шайӗ кӑҫал 13 476 тенкӗпе танлашать. Пенси укҫине тивӗҫтерекенсен 10 632 тенкӗпе танлашать. Ачасемшӗн вара 11 992 тенкӗпе палӑртнӑ. Ҫемьесемшӗн кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ пулӑм пӗрлехи пособи. Аса илтеретӗп, пӗрлехи тӳлев патшалӑх ҫемьесене тивӗҫтерекен ултӑ пулӑшу тӗревне пӗрлештернӗ. Пӗрлӗхлӗ тӳлевпе сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пурӑнмалли шай виҫине шута илсе тивӗҫтерӗҫ. Ӗҫе вырнаҫтарасси те тимлӗхре. 30 ҫула ҫитмен ҫамрӑксене ӗҫе илсен предприятисемпе усламҫӑсем субсиди илме пултарӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен патшалӑх учрежденинче ӗҫлекенсен шалӑвӗ 6% ӳсмелле. Ку йышӑнӑва ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Янгалакова. Шалӑва вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ-и? Тивӗҫлӗ канурисен, сусӑрсен, ветерансен, пая кӗрсе пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянакансен прависене пӑсмаҫҫӗ-и? Ку тата ытти ҫивӗч ыйтӑва прокуратура ӗҫченӗсем кунсерен тишкереҫҫӗ. Йывӑрлӑха лекнисене саккун тӗлӗшӗнчен пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей прокуратури йӗркеленнӗренпе 301 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр, коррупци, хӑтлӑх кӗртесси тата ытти кӑткӑс ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Вӗсен ӑсталӑхӗнчен саккун тӗрӗс пурнӑҫланса пынине пысӑк тимлӗх уйӑрнинчен нумай килет. Пӗлтӗрхи кӑтартусене ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май Чӑваш Республикин прокурорӗ Андрей Фомин тулли мар мобилизаци ирттерес ыйтупа тӗплӗ ӗҫлени ҫинчен каласа хӑварчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ҫемйисене пур енлӗн пулӑшупа тивӗҫтернине пакунлисем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Санкцисене пула ҫӗршыв Чӑваш Ен экономикине ҫӑмӑлах пулман. Ҫавӑнпа та тӗрӗслевсем ирттерес ӗҫе прокурорсем хутшӑнни усламҫӑсене самай пулӑшу кӳнӗ. Хӑйсен ӗҫне пысӑк яваплӑхпа чыслӑн пурнӑҫлакан прокуратура ӗҫченӗсене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Тӗслӗхрен, Сергей Кабуркин саккуна тӗрӗс пурнӑҫласа пынӑшӑн иккӗмӗш степеньлӗ уйрӑмлӑх паллине илме тивӗҫрӗ. Иртнӗ ҫул прокуратурӑна ветеран пычӗ. Вӑл пире хваттер илмешкӗн пулӑшма ыйтрӗ. Суд йышӑннӑ тӑрӑх ветерана ҫывӑх вӑхӑтра хваттер памалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх филармонин солисчӗсем ҫӗнӗ ҫӑлтӑр ҫӗршыв шайӗнчи конкурсра хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва 2015-мӗш ҫултанпа Раҫҫей хӳтӗлев министерстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Бельканто ушкӑна Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Ҫӑлтӑр телеканалпа курма пултарӗҫ. Сердце очнулось от долгого сна, Чувства опять разбудила весна. Хочется новой светлой любви, Счастье свое ты ведь надейся и жди. Бельканто ушкӑна Чӑваш Енре пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Унта ултӑ юрӑҫ. Вӗсемсӗр республикӑра пӗр ӗҫ-пуҫ та иртмест. 2021 ҫулхи раштав уйӑхӗнче йӗркеленнӗ ушкӑн хӑйсен пултарулӑхӗпе кашни ҫыннах тыткӑнлать. Чӗре хӗлӗхӗсене пырса тивет. Итали чӗлхинчен куҫарсан бельканто шӑпах илемлӗ юрланине пӗлтерет. Сколько приятных минут впереди, мой милый друг, ты скорей приходи. В парке оркестр заиграет опять, нас приглашают с тобой танцевать. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑр конкурса «Бельканто» ушкӑн «Рио Рита» юрра илсе каяҫҫӗ. Тупӑшӑва йӗркелекенсене ултӑ юрӑҫ темиҫе юрӑ та ярса панӑ. Ҫапах та шӑп «Рио Рита» вӗсене кӑмӑла кайнӑ. Юрра ушкӑн пасадобль жанрӗпе калӑплать. «Рио Рита» юрӑ 20-мӗш ӗмӗрӗн 30-мӗш, 40-мӗш ҫулӗсене сӑнлать. Шкул вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем аслӑ ҫул ҫине тухаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсен чӗрисенче юрату хуҫаланать. Вӗсем савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑр конкурсӗнче ҫӗнтерме «Бельканто» ушкӑн кашни кунах хатӗрленет. Вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, хӑйсен юрринчен пӗчӗк спектакль тӑваҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх филармонине килсен ушкӑн солисчӗсем конкурса хутшӑнмалли тумсемпеччӗ. Эпир ӳкернине пӗлсен вӗсене улӑштарчӗҫ. Пӗтӗм вӑрттӑнлӑха халех уҫма иртереххине палӑртрӗҫ. Ҫак кунсенче эпир Мускава конкурса кайма хатӗрленетпӗр. Пире валли ҫӗнӗ костюмсем ҫӗлерӗҫ, сцена ҫинче кашни кун репетицисем пыраҫҫӗ. Паллах, эпир пурте питӗ хумханатпӑр. Ҫак конкурса эпир кастинг урлӑ тухрӑмӑр. Конкурс питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир унта хамӑр Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлетпӗр. Динара Юнисова, Маргарита Финогентова, Татьяна Васильева, Иван Снегирев, Сергей Кузнецов тата Юрий Катков. Бельканто ушкӑн солисчӗсем ҫывӑх вӑхӑтра пӗтӗм ҫӗршывӗпех паллӑ пулӗҫ. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑр конкурса икӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулмалла. Пӗрне тӳресем палӑртӗҫ, теприне куракансем сасӑланипе. Эппин, Чӑваш Енре пурӑнакансем те хамӑр юрӑҫсене пулӑшма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. 2023 ҫул Раҫҫейре педагог тата наставник ҫулталӑкӗ. Чӑваш Енре ӑна телейлӗ ачалӑха халалланӑ. Вӗрентекенсем, тренерсем хӑйсен пултарулӑхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа, ӑслӑлӑхпа туслаштараҫҫӗ. Пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Раҫҫей спорт мастерӗ Дмитрий Древин. Вӑл ҫуллахи 27-мӗш Олимп вӑййисенче хутшӑннӑ. Халӗ Шупашкарти Олимп резервӗн 6-мӗш шкулне ҫӳрекен ҫамрӑксене вӗрентет. Нормально, только приземляешься, попу вот сюда отводишь. Просто через бедрышки выйди сюда повыше. Нормально, давай. Мирослава Павлова ҫамрӑк гимнастка ӑсталӑхне ҫак спорт тӗсӗнче ҫиччӗмӗш ҫул туптать. Кашнинчех зала хавас кӑмӑлпа килет. Мӗншӗн тесен юратнӑ тренерӗ Дмитрий Николаевич вӗсене ҫӗнӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама вӗрентет. Яланах ӑшшӑн кӗтсе илет. Вӑл кашнинпех пӗр чӗлхе тупма пӗлнине те палӑртмалла. Ҫавӑнпа чылайӑшӗ тренера шанчӑклӑ юлташ пек йышӑнать. Вӑл каланӑ сӑмахсене, сӗнӳсене ӑша хывма тӑрӑшать. Дмитрий Древин Олимп резервӗн 6-мӗш спорт шкулне ӗҫлеме ҫулталӑк каялла ҫеҫ килнӗ. Ачасен куҫӗсем ҫутӑ ӗмӗтпе ҫунни, вӗсем хӑйсен умне ҫирӗп тӗллев лартма тӑрӑшни мана та хавхалантарать тет ҫамрӑк тренер. Кӑрлачӑн 24-мӗшӗнче ҫамрӑк гимнастсен хӑйсен ӑсталӑхне Чӑваш Енӗн чемпионатӗнче тата первенствинче кӑтартма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Икӗ пинмӗш ҫултан Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш митрополийӗ ыркӑмӑлӑх елки ирттерет. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ӑна йӗркелемен. Кӑҫал Раштав концерчӗ каллех анлӑ иртрӗ. Унта хутшӑннӑ пур ача та асамлӑха путма пултарчӗ. Кашнийӗ пылак парнене тивӗҫрӗ. Пур ача та хӑнӑхнӑ Ҫӗнӗ ҫул елки мар ку. Раштав концерчӗ пултарулӑх ушкӑнӗсене пӗрлештерет. Пӗччен, ушкӑнпа юрлаҫҫӗ. Ҫемьепех сцена ҫине тухакансем те пур. Ырӑ чӗреллӗ пулмалла. Куракана паллаштаракан пур номер те ҫакна палӑртать. Кунта паян манӑн ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн танцевальный коллектив «Радость» ятлӑ. Паян пирӗн икӗ номер. Пӗри «Русский сюита» ятлӑ, тепри «Ангелочки» ятлӑ. Ачасем питӗ хӗпӗртесе ҫак куна кӗтрӗҫ, питӗ хытӑ хатӗрленчӗҫ. Нумай ачаллӑ, чиркӗве ҫул такӑрлатакан ҫемьесенчи, вырсарни шкулне ҫӳрекен хӗрачасемпе арҫын ачасем. Елкӑна хутшӑнакансем залра 400 ытла. Кӑҫал Раштав концертне ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Хальхинче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисем те уявра савӑнчӗҫ. Донбасра ҫуралнӑ ачасем те паян эпир чӗнтӗмӗр вӗсене те. Христос Турӑ пурне те юратать тесе, Христос Турӑ пирӗншӗн ҫуралнӑ тесе тата эпир пирӗншӗн ют ачасем ҫук. Пирӗншӗн пурте пирӗн хамӑрӑн ача. Ҫавна пӗлтерсе эпир паян пурне те чӗнтӗмӗр. Ыркӑмӑллӑх концерчӗ вӗҫленсен те куракансем тӳрех киле васкамарӗҫ. Кӑмӑл пуррисем фойере хӑйсен аллипе раштав парни хатӗрлерӗҫ, чан ҫапса пӑхрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Сурхури чӑвашсен авалхи уявӗ. Пирӗн несӗлсем кӑшарничченех уявланӑ ӑна. Сурхурие ытларах яш-кӗрӗм ача-пӑча хутшӑннӑ. Ӑна ирттерме ятарласа пӗр ҫуртра пуҫтарӑннӑ, килтен киле ҫӳренӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ, тӗрлӗ йӑла-йӗрке ирттернӗ, юмӑҫ пӑхнӑ. Уявӑн авалхи йӑлисем манӑҫа тухнӑ пулсан та ӑна астуса паллӑ тӑвакансем пур. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче пурӑнакансем ламран лама куҫса пыракан йӑлана паян та типтерлӗн тытса пыраҫҫӗ. Улах каҫӗнче манӑн ӗҫтешсем Елизавета Цветкова корреспондентпа Георгий Кривошеин оператор пулчӗҫ. Чӑвашсен йӑли-йӗрки тӑрӑх ҫамрӑксем палӑртса хунӑ пӳрте кӗрсе улах ларнӑ. Ҫветке чупса килекенсене хапӑл туса йышӑннӑ. Унсӑрӑн усал-тӗсел ҫыпҫӑнать, выльӑх-чӗрлӗхӗ ӑнмасть е тата кил хуҫи мӑшӑр тупаймӗ тенӗ. Ача чухне ҫветкесен хӑтланӑвне кӑмака ҫинчен хӑраса пӑхса ларнӑскерсем ӳссен хӑйсем айкашнӑ. Улаха пуҫтарӑннисем тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланнӑ, юрланӑ, ташланӑ. Чи интересли вара ҫурҫӗр иртсен пуҫланнӑ. Юмӑҫ ярса пулас мӑшӑр мӗнле пулассине, хӑҫан ҫемье ҫавӑрассине пӗлнӗ. Асамлӑха ӗненекенсем тӗрлӗ хатӗрпе усӑ курнӑ. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗ, тӗрӗссине кала, миҫе ҫулта Таня качча кайнине. Ҫӗрӗ стакансене ҫапӑнать эсӗр хӗрсем шутлӑр. Таня чарӑнчӗ. 24 ҫулта качча каятӑн. Тӗшмӗше ӗненекенсем ӗмӗт пурнӑҫланасса шаннӑ. Ҫамрӑк чухнехи аса илӳсем паян та манӑҫман. Вара пире, ҫамрӑксене, ваттисем питпе пуҫ ӳпӗнтерсе ларатчӗҫ. Вара ҫавӑрса яратчӗҫ. Кам хапха витӗр тухса каять тетчӗҫ, качча каять тесе калаҫҫӗ, кам ҫук каймаҫҫӗ. Эп вара хапха витӗр тухса каяс вырӑнне хапха вӗҫне пытӑм та ҫапӑнтӑм. Пӑш-пӑш ҫӑлтӑрсем тухрӗҫ те кайрӗҫ. Качча та каймарӑм вара. Килти чӑх та кама мӗн кӗтнине систерет. Ҫамрӑксем ӑна ятарласа пӳрте илсе кӗреҫҫӗ. Ун умне укҫа, шыв, кӗл е кӑмрӑк, тырӑ, тӗкӗр хурса параҫҫӗ. Чӑх тытса кӗрес тенӗччӗ те, чӑх вырӑнне автанӗ лекрӗ мана. Килсессӗнех автанӗне ятӑм та тӳрех тырӑ сыхма пуҫларӗ. Ӗнтӗ тырӑ сыхсассӑн пуян каччӑ пулать теҫҫӗ, но авланса уйрӑлнӑ теҫҫӗ. Ун пекки пулмасан лайӑхчӗ-ха та. Ну, юрать ӗнтӗ, тур ҫырнинчен иртме ҫук. Паян ҫакна чылайӑшӗ тӗшмӗш вырӑнне хурать-тӗр. Ҫапах та психологсем те килӗшеҫҫӗ кунпа. Хӑвӑн ӗмӗтне саспа калани е ун патне пыракан ҫул-йӗре палӑртни ӑна ҫывхартма пулӑшать те. 17 ҫул хушшинче, наверное, 17 ҫулта юмӑҫ пӑхнӑ пуль эпир. Ҫавӑнпа та, наверное, эп уже вӗренсе пырап пӗчӗккен ҫавӑн пек юмӑҫсене. Юмӑҫ пулса каяс мар тесе шутлап ӗнтӗ хӑш чухне. Тӗрӗс те пулать пуль. Ӑна эпир тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр. Качча кайнисенче миҫе ача пулнисене, миҫере качча кайнисене тӗрӗс кӑтартать. Особенно ҫав йӗппе пӑхнине миҫе ача пулнисем уже ваттисен. Хамӑр аслисем вӗрентсе пынӑ пирки пирӗн те ҫав ҫамрӑксене вӗрентсе хӑварас килет. Чи кӑсӑкли вара ҫамрӑксемшӗн витере сурӑх урине тытасси. Качча кайман хӗрсем унӑн урине хӑю ҫыхаҫҫӗ. Ирхине мӗн тӗслӗ сурӑх лекнине хӑйсем ҫыхнӑ паллӑ тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Кӑна, паллах, тӗттӗмре тунӑ. Сӑмах май каласан, Сурхури уяв ячӗ сурӑх ури тенинчен пулнине калаҫҫӗ. Пулас мӑшӑр мӗнле пулассине сурӑх урине тытса пӗлнӗ. Хурине тытсан тӗттӗм пулать тенӗ, шуррине тытсан вара ҫутӑ каччӑ пулать тенӗ, ула чӑллине тытсан вара ватӑ арҫын лекет тенӗ. Юмӑҫ пӑхни ҫылӑх е ҫук, кӑна кашни хӑй татса парӗ. Кӑрлачӑн 17-мӗшчен ҫветке ҫӳремелле те пуҫтарӑннӑ усал-тӗселтен Кӑшарнире пӑрлӑ шыва кӗрсе тасалмалла теҫҫӗ. Паллах, ҫак йӑла-йӗрке тӗрлӗ тӑрӑхра тӗрлӗрен. Шупашкар муниципаллӑ округран республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.